Къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам заманда бир асгьабалагъа алда болгъан, алдагъы умметлерде болгъан хабарларны хабарлай болгъан. Ай, шондан ибрат алмакъ учун, дарс алмакъ учун. Бир гезик Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шолай Бану Исраиллерде болгъан бир хабарны хабарлагъан. Бу Сагьигьул Бухариде, Сагьигьу Муслимде бар. Токъташгъан. Гьасили, бир адам къатты негет этген: «Мен, Аллагь буюрса, бу гече садагъа этермен», — деп. Шо кепде гече чыгъып, бу садагъа берген. Садагъаны да бир урлайгъан адамгъа берип къойгъан бу. Урлавуч, шону булан доланагъан адамгъа берген садагъаны, билмей. Сонг тангаласына о хабар яйылынгъан. Ола палан адам урлавуч адамгъа садагъа тюшген деп, адам арада сёйленмеге башлангъан. Бугъар да хабар гелген, садагъа этген адамгъа. Я, Аллагьгъа гьар макътав болсун деп, бу Аллагьгъа макътав этген. Сонг къарагъанда юрегине шеклик гелгендир. Гьали урлайгъан адамгъа берилинген садагъадан не садагъа бола дагъы деп, янгыдан бу гече мен дагъы да садагъа этермен деп, мал алып, бу гече чыкъгъан. Бир къатынгишиге берген садагъасын, о да зина этеген, валъиязу биллагь, шону булан къазанагъан къатынгиши болгъан. Баягъы о хабар да яйылгъан. Адамлар сёйлемеге башлагъан, ола зина этеген палан къатынгъа садагъа тюшген деп, хабар бугъар етишген. Бу адам янгыдан: «Я, Аллагьгъа гьар макътав болсун, шолай болса да», — деп, Аллагьгъа макътав этген. Сонг янгыдан негет этип, янгыдан этейим гьали шо садагъаны деп, дагъы да мал алып, гече чыкъгъан бу. Бир адамгъа садагъасын берген, о да бир бай адам болгъан. О хабар да яйылгъан, адамлар янгыдан сёйлемеге башлагъан. Ола палан бай адам, асли яман тюгюл, огъар арив садагъа да тюшген деп, шолай айтгъандыр дагъы. Бу хабар да бугъар етишген. Бу янгыдан: «Аллагь, сагъа гьар макътав болсун. О урлавучгъа тюшсе де, зина этеген къатынгишиге тюшсе де бу мен этген садагъа, байгъа берилсе де, Аллагь, сагъа гьар макътавлар болсун», — деп, шолай Аллагьу Таалагъа макътавлар этген. Сонг гече бу тюш гёрген. Бугъар бир малайик адам суратда тюшюнде гелип айтгъан: «Сен этген садагъалар Аллагьны ягъында къабул», — деген. Сонг айтма да айтгъан: «Гьали о урлавуч адамгъа сен садагъа берип, ким биле, шо сени садагъанг себеп болуп, шо урламакъны къоюп, ай, бир аз замангъа буса да тюзленип къалар», — деген. О зина этеген къатынгиши де шо мал себеп болуп, гьали баягъы зина булан негер долана о, шондан бир мал къазанмакъ учун долана болгъандыр. Гьали шо сен берген садагъа себеп болуп, шо ишин къоймагъа бир багьана болур деп, огъар олай деген. Бай адамгъа да булай деген. Къарагъанда, къызгъанагъан адам болгъандыр о бай. Я, башгъалар да шулай садагъа эте чи, магъа да тийишли чи, магъа Аллагьу Таала байлыкъ берген деп, шондан бир дарс алар, ибрат алар деген бу малайик тюшюнде. Гьасили, бу адамны юреги ял болсун учун Аллагьу Таала шолай тюшюнде шону малайик йиберип баян этген шулай. Бир-эки пайданы эсгерейик, къардашлар, бу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан хабардан биз алагъан. Гьали эс этдигиз дагъы, гече чыгъа болгъан бу. Гече чыкъмагъыны себеби недир? Гече бирев де гёрмей деп, шо себепден чыгъа болгъан. Ай, садагъасын шончакъы да яшыртгъын этме сюе. Оьзюню гёргенни сюймей, оьзюню билгенни сюймей. Бу нени англашдыра, къардашлар? Яшыртгъын этилинеген садагъаны Аллагьу Тааланы ягъында айрыча сыйлылыгъы бар. Бугъар биз агьамият берейик. Неге тюгюл, гьалиги девюрде, билесиз, бары да этилеген, бары да деп айтмайым, кёбюсю этилеген яхшы ишлер телефон булан яда суратын чыгъарта, яда снимать эте, сонг ону яя адам арагъа. Ону да бардыр маслагьаты бир-бир ерлерде. Амма гьалиги заман гьатдан озуп, Шо кепде адам оьзю де билмейген кюйде, олар башгъа адамлар да гёрер, башгъа адамлар да макътар деп, бир юреги шо якъгъа багъып, авукъ къалмагъа бола. Бу сен этеген садагъагъа яман асар этеген зат. О саялыгъа даим бизинки, Аллагь буюрса, шу гьадисден пайдаланып къаст этейик, болгъан чагъы, айрокъда садагъа эте бусакъ, шону яшыртгъын этмеге, иншааллагь, къаст этербиз. Неге тюгюл, Аллагь учун этилинген ишге тюгюл эсе, Аллагьу Таала баракат салмай. Гьали къарагъыз, бу адам гьакъ юрекден гече чыгъа болгъан, яшыртгъын садагъа этейим, бирев де гёрмесин, бирев де билмесин, бирев де эшитмесин деп. Тек гьали муна гьана, бугюн, мисал учун, жумагюн шо адамны хабарын хабарлайбыз биз. Бизин йимик нече минг адамлар о адамны хабарын эсгередир. Гьали о яшыртма сюйген, неге тюгюл, герти кюйде Аллагь учун эте болгъан, тек Аллагьу Таала ону хабарын яйгъан. Неге тюгюл, шолай таза этилинген ишге Аллагьу Таала баракат сала. Гьали Пайхаммарыбызгъа, алейгьиссалату вассалам, вагью булан о хабар етишген. О Бану Исраиллер нече минг йыл алда болгъан хабар экен бу. Нечакъы къаст эте болгъан бу адам яшыртмагъа, ону Пайхаммарыбыз айтгъан, алейгьиссалату вассалам, асгьабалар эшитген, Пайхаммардан башлап, алейгьиссалату вассалам, бугюн болгъунча 1000 йылдан кёп даим шо адамны хабарын айтып тура. Насигьат этегенлер, гьадис охуйгъанлар. Яшырма сюйген, Аллагьу Таала огъар ачыкъ этип шону яйгъан. Неге тюгюл, Аллагь учун этилинеген иш шолай бола. Амма сен адамлар саялы этсенг, ола палан гёрсюн, палан эшитсин, палан макътасын деп, шо сени негетинге къаршы кюйде Аллагьу Таала адамларны юрегин къуражакъ. Бир заманда да мурадынга етишмежексен. Я ахыратда сагъа савап болмажакъ, я дюньяда этген мурадынга етишмей къалажакъсан. О саялгъа айрыча агьамият бермеге тарыкъ, къардашлар, Аллагь учунлукъ дейген маънагъа. Мугьаммад Мушали яда Машали деп де айтылына. Мисырда, Египетде бир доктор адам бар эди. 2020-нчы йыл гечинди о. Оьзюню хабары бар. О бек аты чыкъды артда, айрокъда, гечингинче бир-эки йыл, бир йыл алда. Оьзю жагьил заманда онда Египетде, гьасили, яда таныйгъан адамлар болгъанмы, яда хоншулары болгъанмы, гьали арив эсимде де ёкъ. Гьасили, гиччи яшы болгъан авруйгъан. Шекерден авруй болгъан. Инсулин тарыкъ болуп, баягъы пакъыр адамлар саялы заманында инсулин алып бажармагъан. Сонг яман болуп яшгъа, гьасили, бу докторну чакъыргъан. Гелип, бу къолуна тутгъан кюйюнде, гьасили, оьлюп къалгъан о. Шо баягъы дарман етишдирип болмай шогъар, инсулинни, шо себепден яш оьлюп къалгъан. Гьасили, шондан сонг оьзюм-оьзюме сёз бердим дей о, пакъыр адамлагъа бир заманда да акъча алмасман деп. Гьали доктор ишин юрютегенде, шону юрютюп тургъан шо. Башгъа ону айтып, яйып, олай затдан да гьайы болмагъан. Тек баягъы бир-эки даим шо затны юрюте туруп, бир оьз башына аста-аста муну аты чыгъып, лап артда, гьатта булай Мисриде, Египетде, ондан да оьтюп башгъа гьукуматларда шолай бек аты чыгъып къалды. Табибул гъалаба деп айтады огъар. Пакъырларны доктору деп. Она 20-нчы йыл, оьзю де 76 йыл боладымы, 75 йыл боладымы, оьлюп гетди дагъы. Гьали шо этген иши бир ону адамлар билсин деп этмеген эди о. Тек ахырда да, къарагъанда, Аллагь учун этген иш болгъандыр. Аллагьу Таала бек атын чыгъарып къойду ону. Гьатта башгъа гьукуматлардан адамлар гелип, журналистлер гелип дейгенлей, интервьюлар алып, шолай машгьур болуп къалды о адам. Муна Аллагь учун этилинген ишге шолай Аллагьу Таала баракат сала. О саялгъа, къардашлар, къаст этейик. Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Сонг дагъы да бир пайда бу гьали хабардан биз алагъан. Гьали гёресиз, о этилеген яман ишлер токътамакъны, гьали урламакъ болсун, зина этмакъ болсун, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бу хабарда шо адам береген садагъагъа байлавлусу бар экенни баян этди. Гьали сен берген садагъа огъар етишип, ким биле, шо яман ишин къояр, урламагъын къояр, яда о къатынгиши зина этмагъын къояр деп, шону булан байлады. Ай, мундан не англамагъа болабыз? Гьали сен адам арада русча айтгъанда, обществода яшагъан сонг, шогъар бакъгъан якъда сени гьакъынг бар, адамлагъа бакъгъан якъда. Дин янындан алсакъ, мисал учун, байлыгъынг бар адаммысан сен, закат сени бойнунгда борч, ону сен тёлемеге тарыкъсан, гьайын этмеге тарыкъсан. Садагъагъа Аллагьу Таала Къуранда кёп зат аятларда чакъыра. Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, кёп зат о гьакъда эсгерилинген гьадислери бар. Гьали шо сени бойнунгдагъы гьакъны, айрокъда шо малгъа бакъгъан якъда, башгъа адамлагъа бакъгъан якъда сен тийишли кюйюнде ерине етишдирмеймусанг, шо адамланы, шо обществода яйылагъан пасатлыкъгъа сени де байлавлугъунг болуп токътай. Гьали, мисал учун, бай адамлар закатларын бермей буса, пакъырланы гьакълары пакъырлагъа етишмей. Сонг буса о пакъырлар баягъы мал ёкъгъа гёре бирлери урламагъа башлай, бирлери алдатмагъа башлай. Озокъда, о этеген ишлерин тюзлемейбиз биз. Ярай, нечик де шолай къыйынлыкъгъа тюшгенни этсин деп айтмайбыз. Тек шолай болмакъгъа сен де, шо гьакъын бермейли шоланы сен де себеп боласан. Сен къыямат гюн бир яндан шо тийишли кюйюнде сагъа Аллагьу Таала борч этген ишни ерине етишдирип этмегенге де жавап бережексен. Сонг шо сени бермей къоймагъынг себеп болуп, адам арада яйылынгъан пасатлыкъда, пакъырлыкъда, къыйынлыкъгъа да сен жавап бережексен. Неге тюгюл, она гьана шолай гьар адам оьзюню бойнунда борчу бар адамлар этмейген саялы да адам арада пасатлыкъ да яйыла, урламакъ да яйыла, алдатмакъ да яйыла. Ай, адамны шо ягъындан байлавлугъу бар экенни англашдыра шу гьадис. О саялы, къардашлар, айрокъда борч ишлерни, закат болгъан йимик, сонг буса сюннет ишлеге де хантав болмай, садагъа болуп дейгенлей, адам даим уьстюнде туруп гьайын этмеге тарыкъ. Мисал учун, сен гьаким адамсан. Аллагьу Таала сагъа насип этип шолай бир гьаким ишинг бар. Адамлагъа байлавлу о сени гьаким ишинг. Адамлагъа гелеген сенден таба яхшылыкъ бар яда мал бар. Сен о малны урлап къоясан. Валлагь, къарагъанда, онда гьукуматны малын алса да ярай деп эшитгенмен деп, шолай бир пикрулагъа къуллукъ этип, терс пикрулагъа малны урладынг, сен себеп болуп о мал адамлагъа етишмеди. Бу къыямат гюн бу адам нече юз минг адамны алдында жавап бермеге тарыкъ. Бу этеген ишини уллулугъун о адам оьзю де англамай тура. Шончакъы да оьзюню шо бир иши булан хыйлы адамгъа зарал этди бу. Неге тюгюл, алып шо малны тийишли адамлагъа етишмеге къоймадынг сен. Себеп болдунг. Огъар Аллагьу Тааланы алдында жавап бермей боламы? Озокъда, жавап бермеге тарыкъ, къардашлар. О саялгъа муна гьана шулай масъалалагъа болгъан чакъы бираз эркин къарап бажармагъа тарыкъ муъмин адам. Сонг буса, гьали бай адамгъа садагъа тюшген деп сёйлеген заманда адамлар, о малайик тюшюнде огъар айтды: «Ким биле, о да эс табар», – деп. Мундан нени англайбыз, къардашлар? Аллагьу Таала сагъа эркинлик берген буса, Аллагьу Таала сагъа байлыкъ берген буса, шо ягъындан ибадатынг сени башгъалардан артыкъ болмагъа тарыкъ. Башгъа ибадатларынгны да юрютмеге тарыкъсан. Тек Аллагьу Таала айрыча сагъа берген ниъмат бар буса, шо ягъындан шо берген ниъматны шюкрю эте туруп, айрыча сен агьамият берип, шогъар шо ягъындан Аллагьны разилигин алмагъа къара. Муна гьана бу да агьамиятлы масъала. Байлыкъ болса да, башгъа тюрлю ниъмат болса да, мисал учун, биревге илму берген буса, пагьму берген буса дин яндан, шо илмусун яйып, шолай Аллагьу Таалагъа шюкрю этип, адамлагъа пайда гелтирмеге тарыкъ. Бир адамгъа усталыкъ берген буса, шо усталыгъындан таба болгъан чакъы адамлагъа пайда гелтирмеге тарыкъ. Шолай бир адамгъа Аллагьу Таала байлыкъ берген буса, шо байлыгъын, кёбюсю гьалда шо байлыгъын харжлап, Аллагьу Тааланы разилигин алмагъа къаст этмеге тарыкъ. Башгъа адамдан талап этилинмей буса да, о бай тюгюл, сенден артыкъ талап этилине. Бишрул Гьафиге, рагьимагьуллагьу таала ва радия ангь, бир адамны хабарын айтгъан болгъан. Я, палан бай адам даим межитде тура, онда намазлар да къылып, Аллагьны эсгерип тура дегенде, я, оьзюню тийишли гьалын къоюп, башгъа адамны гьалына гирген деген. Рази болмай айтгъан. Ону гьалы, тийишли гьалы недир? Сагъа байлыкъ берген буса, шо байлыгъынгны харжлап, о ягъындан болсун сени аслу ибадатынг. Межитде олтуруп зикру этегенлер, о баягъы дагъы затгъа гьюнери етишмейгенлер, олар межитде турсун. Озокъда, къардашлар, бу байлыгъы бар адам межитге гирмесин, зикру этмесин дейген маъна тюгюл. Тек гьар кимге Аллагьу Таала берген яндан Аллагьу Таалагъа шюкюр этип, шо ягъындан сен адамлагъа пайдангны гелтирмеге къарасанг, муна гьана бизин динибиз булан тюз англав шулай бола, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин эшитген гьадис булан пайдаланма барыбызгъа да. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь.